Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf-euq baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Khoertaef maqngeur-eu, ngaq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu narhaq geufluf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Khoeruqtaf, Sanqpaq Miqyaer-euq myavpyawq-anr haw-awr maqngeur nar, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ngaeqghae cawba naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video heu tiqtiv shaer naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf-euq mirnae, aryamq maqbi smq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Kali-anr muir-eu aqsur ghaq laer dzawgeuf ma lawq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 2-anr aqduimaf haw kar-euq. Mirtsaq sanqpaq sanqma deuq-aq, turlar-awr nae Sanqpaq Miqyaer hawr-eu Kali-anr muir-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqduimaf aqkaq Jarlif-ir khawf tsaq mae arlawq. Aqduimaf aqkaq Jarlif-ir khawf heulof boftaq mae. Jarlif heudeuq-anr zanqler paq ghae mae arlawq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 2-anr nae ba-ir Kali-euq tsawrmyanr anrlar taq-euq mae arlawq. Mirtsaq sanqpaq sanqma deuq turlar-awr nae Sanqpaq Miqyaer hawr-eu Kali-anr muir-eu mae laer boftaq-euq mae. Tormar-iq, iqnan aqduimaf dzawgeuf laer ghae-eu-aq, Kali-anr muir aqsur ghaq laer narhaq taq-euq mirnae, Kali-anr muir-eu beu ngar maqngeur nya-ir laer tsawrhaq ghawqmya ghaq noeq taef-a lawq. Kali-anr muir-eu beu ngar maqngeur lawr nya-ir laer, mirtsaq sanqpaq sanqma khoerdeuq lawr nya-ir laer ghawqmya ghaq noeq taef-a lawq. Aerkhawf aqduimaf dzawgeuf haw kar-euq, aqduimaf ja sawr kar-euq, aqduimaf jarjiv jiv kar-euq Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae jarjiv jiv haw kar-euq, aqgeu canr aqjox ghae nya laer aqduimaf dzaq haw kar-euq, aqduimaf ja sawr kar-euq arlawq. Kali-anr muir aqsur ghaq nya laer dovlar taef-a arlawq. Ardanq bae ngae nga toq laer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr muir-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr muir-eu nga toq laer ngeur nar, mirtsaq sanqpaq sanqma mae laer Jarlif-anr byacaevni boftaq-euq mirnae ngeur nga arlawq. Tsaq nga arlawq. Aerkhawf, iqnan-euq heuzir lafkhoer Kali-anr muir aqsur ghaq laer par ja sawr davlef ngaejawr-aq, aqdui ja sawr-awr nae, dzaq haw-awr nae, dzawgeuf haw-awr nae, jarjiv jiv haw ngaejawr-aq siqlar-eu mae arlawq. Nymq-mr-euq zir-anr Kali-anr muir-eu tsawrhaq aqsur ghaq nga laer aqduimaf ja sawr dav ma. Mirtsaq khoertav iqnan heuzir lafkhoer Miqyaer gar mr zaq maqngeur nar, mandawq-anr nae aerlef nar, daqmar siq-aq, taef-aer hawr siq-aq arlawq. Guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq, tserdzaq-euq saqlaq deuq ghawqmyani jawr mae arlawq. Khoer-euq lafkhoer Kalizaq janrgeuf geuf-eu, Miqyaer gar mr zaq janrgeuf geuf-eu, naef saqdaq nae khaertaq-euq ghawqmyani jawr-eu mae arlawq. Kalizaq janrgeuf geuf-eu naef saqdaq nae khaertaq-euq heudeuq nga toq laer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr bae muir-eu tsawrhaq pyeuf mae. Maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqjox-aer muir ta. Nymq-mr-euq tserdzaq-euq saqlaq tiqdeuq nar jov muirluf la. Guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq jov muirluf la, daqmar siq-aq deuq Yeqsur Kali-anr jov muir la. Yeqsur aqkar khof ghaq mae laer maeqluf-eu laer aerpaq ghae mae arlawq. Aqduimaf ja sawr davlef kar-euq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr maeqshi shuir shuir-aer, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr bae jaqmyawf myawf myawf-aer mr-eu Miqyaer gar mr zaq ghawqmyani jawrlar taq-euq mae. Heudeuq-aq Yeqsur Kali-anr muir-eu mae. Naqbar tiq, naqbar jir Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq aqgeu deuq nga laer parhaw kar-euq. Sheuqghaq saqlaq tiqdeuq nar nga taq ngeur nar, ngar beu Yeqsur Kali-anr bae maqmuir-aq-e laer noeq taef-a arlawq. Yeqsur Kali-anr maqmuir-aq-e laer noeq taef-a. Aerkhawf aqduimaf ja sawr davlef nar siqlar mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, tsercaf-euq saqlaq khawf janrgeuf-eu mae arlawq. Kalizaq khawf janrgeuf-eu mae arlawq. Guiqlanq dawq khawf maeqmaeq-aer can-eu mae arlawq. Or, Jarlif jawrnymr khawf maeqtaq-euq mae arlawq. Jarlif jawrnymr khawf pantaq-euq mae tiqdeuq na arlawq. Tiq, Yeqsur Kali-anr maqza-euq gar Jarlif jawrnymr pan-eu baqdanae, Yeqsur Kali-anr maqza-euq gar Jarlif jawrnymr pan-eu mirnae, Jarlif jawrlar-euq deuq jir Yeqsur Kali-anr maqza ni ghofle-awr nae, mirtsaq khoertav guiqlanq dawqmaeq maeq-aer canluf mae. Jarlif jawrnymr pan-eu deuq jir kakhof-eu jeq-anr maqza, Jarlif jawrnymr pan-eu deuq jir Yeqsur Kali maqza-euq mirnae, Jarlif jawrza deuq khawf Jarlif jawrlar-awr nae Yeqsur Kali-anr maqza ni ghofle-awr Kali-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqjox pyeuflar taq. Aqduimaf hawkar-euq, iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq Kalizaq deuq-anr aer doe-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq tsercaf-euq saqlaq deuq-anr aer doe-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu deuq-anr aer doe-eu mae. Ngar Kali-anr maqaer doe-a laer noeq mae arlawq. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr muir-eu, Yeqsur Kali-anr puiq-eu tsawrhaq nar heudeuq mae. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Kalizaq laer aer-eu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae, Yeqsur Kali-euq maeqnan tiqbyan ni caw tae-eu tsawrhaq-anr Kalizaq laer Jarlif lafkhoer kurtaq-euq mae. Arlawq, tiqdeuq aqnav nga taq ngeur nar, saqlaq deuq-anr dawqmaeq maeq-aer maeqdoer nya-eu, Kalizaq armur-anr maeqdoer nya-eu, Kalizaq armur-anr haw pyav aqyuif aqtsu deuq-anr maeqdoer nya-eu, maqmuiq-eu jeq aer doer-eu saqlaq deuq-anr kur-awr nae, Jarlif bimaeq-eu mae arlawq. Jarlif maeq gar Jarlif jawrlar-euq deuq gaq-awr nae ghoe-eu mae arlawq. Kali-ir bae maqmuir-aq laer noeq mae arlawq. Aerkhawf, tsercaf-euq saqlaq deuq-anr, tsercaf-euq saqlaq deuq maqmuiq-eu garkawv maeq-eu saqlaq, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu tertav-eu deuq maqmuiq-eu garkawv maeq-eu saqlaq, Kalizaq maqmuiq-eu maeq-eu gar-eu saqlaq, Kalizaq armur maqmuiq-eu maeq-eu saqlaq deuq jawrgar jawrler-euq mirnae, tiqbyan ni tsercaf-euq saqlaq-anr aer doer-eu, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu deuq-anr, kawqmaqtiq kavmaqkav deuq-anr aer doer-eu, Kalizaq armur-anr aer doer-eu, jawrnya-awr ghofle-awr nae saqlaq deuq-anr aer doer aer doer can-eu mae. Kalizaq armur-anr haw-eu pyav aqyuif deuq-anr aer doer aer doer can-eu mae. Kalizaq armur-anr aer doer aer doer can-eu mae. Aqyawf khoer jawrnya-awr ghofle shaw beu. Heulof-aer mr nar ngar Kali-anr muir-eu maqngeur laer noeq mae tsawrhaq yaq. Heudeuq-aq marmarni Kali-anr muir-eu tsawrhaq mae. Kae, yawduq duq laer dovlar paq-aer duimaf sharnoeq kar-eu. Ghaqkhaer yawhuiq ghoeq-aer bae mr-eu paq-aer gui nae dzawgeuf ngae, Pawrluv nar, Pawrluv maqpyeuf lar siq, Sawrluv laer kur-eu mae. Aqyawf Sawrluv pyeufluf-eu daefzir lafkhoer daefluf ngae, Kalizaq deuq-anr aqyawf yaeqbawq-aer janr-eu mae. Kalizaq deuq-anr aqyawf paf-eu mae. Kalizaq deuq-anr aqyawf khaeq-eu mae. Kalizaq deuq-anr aqyawf tawq-anr dawv-eu mae. Kalizaq tiqdeuq aqnav-anr jir aqyawf saef-euq mae. Kali-anr muir maq laer aqyawf noeq-eu mae lor. Ngar Kali-anr muir le laer noeq mae lor aqyawf. Tsawrhaq-anr janr-eu taef-a. Tsawrhaq-anr janr-eu taef-a. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr janr-euq nar, Yeqsur Kali-anr janrluf-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq-anr yaeqbawq-aer aerluf-eu ngeur nar, Yeqsur Kali-anr aerluf-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ghae mae, tsawrhaq khoerghaq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqyuif-anr huiq-a de, yawr narhaq, yawr dzawgeuf paq ghae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-a lawr. Pawrluv aqyawf-euq daefzir Sawrluv pyeufluf ngae, Kali-anr muir le laer maqnoeq-a. Aerkhawf Kalizaq-anr bae ardzaeq-aer muir dzeur-awr, Kalizaq-anr ardzaeq-aer puiq dzeur-awr, Kalizaq-anr ardzaeq-aer khaeq dzeur-awr, Kalizaq-anr saef saef-aer ardzaeq-aer janr dzeur ngae, tiqnan keuvle nae Daqmaqsaer meuq-anr ir-eu garma, Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq mae. Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr nae khoer paw dzaq hawr-eu, ngar beu Kali-anr muir-eu, Kali-anr muir-eu tsawrhaq lawr nyaf lawr siqler-euq mae. Kalizaq-anr yawf yaeqbawq janr-euq garkawv aqyawf ghawqmya gar sarkir kaqtaq-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof-anr khawf anr-eu mae. Gawrliqtu sanqbof-anr khawf anr-eu mae. Khoerba Pirlirpiv khawf anr-eu mae. Ghawqmya gar anr-eu mae. Aqyawf Kalizaq-anr bae khaeq-euq garkawv, Kalizaq deuq-anr yaeqbawq janr-euq garkawv aqyawf nae sarkir kaqtaq-euq ghawqmya gar anr-eu mae. Yeqsur aer-eu, nawmaf-anr bi-eu nar, nawmaf-anr maqbi minav-aer ngaq-anr bi-eu mae laer, nawmaf-anr muir-eu nar, nawmaf-anr maqmuir minav-aer ngaq-anr muir-eu mae laer aertaq-euq mae. Tormar-iq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar, Yeqsur Kali-anr hageuf taq-euq tsawrhaq deuq-anr muir-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr muir-eu maqngeur nya lor. Ngeur mya lawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer gar mr zaq deuq-anr yaeqbawq-aer ja doe-eu mae. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq-anr ja doe-eu mae. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq tseurcaf-euq saqlaq deuq-anr ja doe luf mae. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq mur-anr hawbyav aqyuif cu deuq-anr aer doerluf mae. Heu-aq, Yeqsur Kali-anr aer doerluf mae. Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf mae. Tov mar-iq Yeqsur Kali-anr muir-eu aqgeu ghaq nya. Nawr-aq Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq maqngeur lor. Ngar-aq Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq maqngeur lor. Maqngeur nar nawr-aq Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq le lor. Ngar-aq Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf nya lor. Aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq-awr nae aryamq jav ngae lavsav kar-euq. Heulof cawq mawf mir-a. Aqdui-euq daefzir lafkhoer aqdui-euq maeqshi myavmawr dawrni ghawqmya mawrlar nga tsawrhaq ya-a. Tsawrhaq ghawqmyani-anr shuirza-awr nae, tsawrhaq ghawqmyani caw tae-eu jawr nar, Miqyaer-anr zmq nga laer hawmae iqnan tsawrhaq deuq. Tsawrhaq myaqdzaeq caw tae luf-eu saqlaq teudeuq-aq, Kalizaq armur-anr, tsercav-euq saqlaq-anr maeqdoer-eu tsawrhaq taef-aer myaq mae. Maqngeur nar yawpaq-aer narhaq sher, aqyawfmaf maeq gar. Kalizaq armur-anr maeqdoer luf-eu maqngeur nya lor. Maqngeur nar tsercav-euq saqlaq deuq-anr aer doer luf-eu maqngeur nya lor. Tsercav-euq saqlaq deuq-anr aer doer-eu, Kalizaq armur-anr aer doer-eu, Yeqsur Kali-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr aer doer-eu saqlaq deuq, maeqnan caw tae-eu tsawrhaq myaqdzaeq mae. Aerlawq nymq-mr sarkaq. Or, haleluya laer, or, aqmeq laer, or, peq-aer iqanr tov nae laer, Miqyaer-anr zmq nga laer aer-eu caw tae mae. Aqyawfmaf nae mrnya sarya-euq pyurdaq deuq bafnaeq-eu mae. Tserbymr tiqbymr deuq bafnaeq-eu mae. Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq-anr tserbymr tiqbymr bif mae nymq-mr tsawrhaq. Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq-anr pyurdaq bif mae nymq-mr tsawrhaq. Heu maqtser pav nya-eu mirnae, myavbir dovdov-aer yawngoer paq-aer ghae-a. Nuima yawcawv lar paq-aer ghae-a. Jarlif-anr yawmuir paq-aer dzawgeuf ngaejawr-aq, tiqdeuq-aq nar gharduq laer ngeur nar, Kalizaq armur-anr maqtsaq maqdzoerler-aer ghaeluf-eu aryamq-anr, Kalizaq armur-anr bae maeqdoer-eu, Miqyaer gar mr yaq-anr guiqlanq dawqmaeq maeq-aer maeqdoer-eu aqgeu ghaq nga laer pov-awr nae khoerdeuq kur-awr nae Jarlif bimaeq-eu mae. Or, Kalizaq armur-anr maeqdoer-eu mae. Saqlaq deuq-anr maeqdoer-eu mae. Ghawqmiqtiv deuq-anr maeqdoer-eu mae arlawq. Narhaq ler-eu deuq-aq ghaq ya duidui mae nar arlawq. Aqjeq mirnae ya lar heu, saqlaq deuq-anr bi-eu deuq gawr jawr-ir-eu mae. Ghawqmiqtiv aqyuif cu-anr bi-eu deuq gawr jawr-ir-eu mae. Teumirnae khoerdeuq maeqdoer mirnae, khoerdeuq dawqtawvluf par jawr nya-awr nae, tsawrganr par ya lanq laf-awr nae, saqlaq deuq-anr ja doer-eu doer can-eu mae. Kalizaq armur deuq-anr ja doer-eu doer can-eu mae. Heudeuq-aq Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq maqngeur nar, yawqdeuq yawq mqpar jawr mae. Nymq-mr sarkaq, Jarlif-anr muir par dzawgeuf de nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer aqcawq-anr yaeqbawq-aer aer gar geufmawf-eu Miqyaer maqngeur-a. Aqcawq-anr mae yaeqbawq-aer aer doer gar geufmawf-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer gar mr zaq dzerdzaq-euq saqlaq deuq-anr bi gar geufmawf-eu maqngeur-a. Miqyaer gar mr zaq dzerdzaq-euq saqlaq deuq-anr muir gar geufmawf-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawzeu baw gar geufmawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, dzerdzaq-euq saqlaq deuq-anr aer doer-eu deuq maqaer, Kalizaq mur-anr aer doer-eu deuq maqaer, ghawqmiqtiq puqjawr deuq-anr aer doer-eu deuq maqaer, heudeuq-aq dawqtawvluf aerghaq ni Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf nga laer Jarlif-anr hawnae mawrlar nya lawr. Aerkhawf haeq laer nmr tiq mq jav de nyir deuq-or, dawqtawvluf ngar aer maqngeur. Uqshoe ircuf aerkeuv ma arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq mae arlawq. Kakhof jeq-anr maqza-euq gar, Yeqsur Kali-anr maqza gar laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq mae. Yeqsur Kali-anr maqza gar Jarlif jawr-eu mae. Jarlif maeq deuq-awq Yeqsur Kali-anr maqza. Jarlif jawr dovle-awr saqlaq geuf-eu mae. Arkhof khawvlar ngae jawr-aq laqtaq meu yuf mae. Yeqsur Kali-anr maqza-euq gar arlawq. Heulof-aer ghae-eu deuq-anr Jarlif-anr haw-awr nae tar-eu gar nawr-aq ngar maqaer. Aqjeq mirnae nga, heulof ghae-eu deuq jir bimuiq lar mawf-eu mirnae maeq-eu laer ngar hageuf ma. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr zaghaq-euq, maqbyav zir daef-eu jeq-anr zaghaq-euq, kakhof-eu jeq-anr, kakhof-eu jeq zaghaq-euq tsawrhaq deuq-anr ngaeqdoer aerdoer ngaejawr-aq, Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu gar yaguv-a de nyir deuq. Teumirnae tsawrhaqzaq-anr yawf-awr taq aer doer. Tsawrhaqzaq-anr yaeqbawq saerlu-aer taqjanr. Tsawrhaqzaq-anr yaeqbawq saerlu-aer taqpuq. Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf gar yazanr-eu mae lawq. Tawrmar-iq aqduimaf tsaqtsaq ni ghovshaw dur laer jan mya. Yeqsur Kali-anr muir-eu aqsurghaq, maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer-anr muir-eu aqsurghaq, aqduimaf nae dzawgeuf ghae lof-aer yawqha yawqha tsaqtsaq-ir siqler dur laer jan ma. Muiqdui dui aryamq tiq yamq lafkhoer Yeqsur Kali-anr muir-eu tsawrhaq aqsurghaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr dzawgeuf ghae-euq garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.